Kungcwatywe namhlanje amanye amaxhoba odubulo lwaseMarikana eKapa okukuza emva kokududulwa kwabantu abalithoba kwindawo yentselo kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Umongameli wejaji waseMpuma Koloni, uJaji Selby Mbenenge, ufunyenwe engenatyala kulandela izityholo zokungakwazi ukuziphatha emsebenzini. Kodwa lo kaMbenenge ufunyaniswe enobugwenxa kwisenzo sakhe sesincwaso kwindawo yentsebenzo. Abahlali baseRoodeport eRhawutini bahlaba ikhwelo kurhulumente kuba atyala amajoni kulo mmandla ukulwa nolwaphulo-mthetho olwenziwa ngoozama-zama. Sinibulise emakhaya ukandandambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikio lwimi lwezandla. Uninzi lweentsapho ezaphulukana namalungu azo kudubulo olwenzeka kwiiveki ezimbini ezidlulileyo kwindawo yentselo yogobityholo yaseMarikana eKapa zingcwabe izihlobo zazo kule mpelaveki kwiphondo leMpuma Koloni naseNtshona Koloni. eKlipfontein uHenrich Opperman obeneminyaka engama-34 noMarlo Fisher obeneminyaka engama-22 babekwe kwikhaya lokugqibela kwimingcwabo eyahlukeneyo namhlanje. Oludubulo suba imiphefumlo esithoba kwaye elinye ixhoba lisekwimeko emaxongo esibhedlele. uBheki Manxiwa oneminyaka eli-19 ujongene namatyala asithoba okubulala emva kokuhlasela kwindawo yentselo koogobityholo baseMarikana eKapa, ukanti oogxa bakhe ababini atyholwa nabo koludubulo basagcwele amathafa. The community is devastated. They do the ground because this is a big happening to them. That youngsters was in the wrong place at the wrong time when this happened. And you know, it's not always that you can keep the youngsters at home. If you want to move with their friends, they're going to move. And I feel very sorry for this community because I also have young boys. My grandchildren are also young and they also move. And for me, as this person was born here and raised here, I am very, very disappointed in this, that this happened to them, but it's God's will. There's nothing that we can do about it. We can only pray for them for strength, and that God must keep them and wipe their tears. Ummelwane wosapho lakwaFisher obelingcwaba namhlanje uthi kokwesibini ngoko olu sapho lungcwaba unyana walo yaye akululanga konke. Keeping it together, they are very heartbroken. Because this is now like the second time this family is going through something like this. And even now, being here at the grave, the grandma's not here, the mother's not here because they can't keep up the pain for them. They are so devastated that they can't even come to the gravesite. Uqhube ngelithi eyona ntlungu olu sapho lujamelene nayo kukuba nguye uMarlo obekhathalele ikhaya eyintsika yosapho. So he was now like the breadwinner and the guy from the house. For not being there now, it's really hard for them, especially where you know it's a house full of females, the security and all that. Amanye amaxhoba asixhenxa ekungcwatywa eMpuma Koloni ngelixa elinye lisalwela ubomi balo esibhedlele. Bawubhinqe wamfutshane namhlanje abahlali baseRoodeport eRhawutini. Abahlali nebebekhokelwa liqela le-ANC kwingingqi yaseRhawutini banikezele ngoxwebhu lezikhalazo benyanzelisa kwabasemagunyeni kuba batyala umkhosi wezokhuselo kule ndawo, nanjengoko besithi le ndawo ijike yayindawo yolwaphulo-mthetho ngenxa yabombi imigodi abangekho mthethweni. Abanye abahlali eRoodeport eRhawutini batyhola abasemagunyeni ngokungasinanzi isicelo sabo sokuba kuvalwe imigodi engekho mthethweni kulaa ndawo. Bakwathi le ndawo ibanjwe ngobhongwana ngabombi imigodi abangekho mthethweni, nto leyo ibangela ukuba kwande ulwaphulo-mthetho. We demand the expedition of the closure of all illegal mining spots, which are the holes. We demand more boots on the ground, soldiers and police in high crime hotspots like Lapis, Joshko and Durban Deep, among others. Bakatyhola ngelithi abakwantsasana balala ngengubenye nabombi imigodi abangekho mthethweni.
demand the investigation of the hijacked buildings, the illegal mining and corruption within the police service. Because some of these zamazamas are protected by some police, not all, but some police are protecting them. Kungokunje bamemelela kwisebe lezembiwa ukuba libambisane namanye amaqumrhu karhulumente ukuphelisa oku. Away with Zamazamas, which we say DMRE must close all the illegal mining holes. We're saying they must expedite the closure of those holes because the process is underway. But we also take note of the fact that there are those who are undocumented that are living in our backyards. We're saying any other community member that is found to be housing those people, they must face the might of the law. Zola, I can tell you, Lendo Sibona Tina every day. Last pillar report every day. I'm a venue of one as Zulelanje. Amaya as I miss if any Kola Masak. You understand? Mama tell up we want 11 say a ham. Bakulumena Lumund. Amaya venue of one Atatalum Savat Amazamas. I have Amazamas Maria Contavat. But figure about Tatalum Savat, Bola Shema Venin. You understand? Corruption is too much. It's too much. And imagine if I community Lukuzan. Ukanti balindele impendulo ezisuka kwabasemagunyeni kungekapheli iintsuku ezisixhenxe. Abahlali bakwindawo yoGobityholo eSporong kumbindi wentshona Randi baza kulalo bentlombe namhlanje emva kokuhlala iminyaka bephantsi koloyiko okukulandela ukuqweqwediswa ngabombi mgodini abangekho semthethweni nabaziwa ngoozamazama sebafulathela amakhaya abo. Kusenjalo abahlali babebhalisele imizi kususela ngonyaka ka-2018 baye bathwajize ngemizi yabo emitsha kraca kwindawo yaseDukomres. Ndonelisekile ile ndlu kwaye abantwana banegumbi labo lokulala. Yahluke kakhulu kwela tyotyombe besihlala kulo ngaphambili. Abantwana bam baza kukwazi ukufundela kwigumbi labo lokulala kwaye benze umsebenzi wabo wesikolo ngokukhululekileyo kuba kukho umbane kunye nesolar panel xa kungenzeka kubekho i-load shedding okanye kubekho ingxaki yombane. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Firoz Kachalia wongeze inani lamagosa okhuseleko kule ndawo. Abahlali bathi baziva bekhuselekile. Siziva sikhuselekile kuba amapolisa ahlale khona imini nobusuku kwaye nehelicopters zihlala zizulazula kule ndawo. Zifuna ubulungisa iintsapho zamakhwenkwana amabini arhaqwe kwidama laseDriefontein eMkhondo eMpumalanga. Ezi ntsapho zithi la makhwenkwana ngesaphila kuba inkampani eyenza ikontraka yokulungisa indlela yayiwenze ngokufanelekileyo umsebenzi wayo ngethuba yayisomba umngxumo ongazange uvalwe nowajika wabalidama. Amanye amalungu asekuhlaleni athi kudala ehlabikhwelo kule kontraka ukuba ivale la madama kodwa azange bamanyelwe. Imindeni lemibili wakaSimelane kanye newakaMphonsula basemandini kulandzela kulahlekelwa abantu babo ngemgcibelo lowendlulile. Nkosinathi Simelane kanye naJunior Mphonsula bebabhukusha kulesigodzi ngesikhathi bamita. Kanti-ke imindeni yabo ithi lesigameko lesinjengalesi ngabe asizange sendeke kube lenkampani lebeyicashwe ngumasipala ukuthi ilungise umgwaco kulendzawo yalandzela imigomo nemibandzela. Bathi kube kwavalwa lo mgodi kusenesikhathi ngabe abantu babo basaphila. Lona usizo livelile kodwa nje ubulungiswa bona buyafuneka kakhulu ubulungiswa. Buyafuneka ngoba lento enjena ayigcinanga nami ukwenzeka la kithi sazokwenzeka nakwezinye indawo. Kusazophinde kwenzeke kuthiwa na umuntu uthola ithenda kenze lento ayenzayo. Aphinde ashiye kanje kuphinde kumosakane nakwamanye amazwe ngeke kugcine nje la kithi kakhulu. Kufuna vele ubulungisa ngathi kungenzeka nje vele. Lemindeni lemibili ithi kungimanje ifuna bulungiswa kuthi sehlakalo lesinjengalesi singaphinzi sendeke. Kodwa ke bathi bayalibonga lisito lelivela kumasipala kanye nalenkampani lethinzekako. Sizoxola singumndeni yebo khona kusasekusha kodwa sibhlungu. Sizoxoliswa yini izandla ziningi ezivulelekile abasincedayo ngazo. Masipala uyavuma ukuthi kwendeke liphutha lelikhulu. Iphutha silibonile lenzekile likhona kusokontraki likhona kubasebenzi bethu ngoba bekufanele bamonithe ukuthi sokontraki
umsebenzi uyaphela kahle ngendlela efanele. Nkosinathi kanye na Junior batawubekwa endzaweni yabo yekugcina ngelisontfo. Etindzabeni tetfu ku-Channel 163 lotiletselwa yi-Newsroom Africa, ngingumweli Masilela eDriefontein endzaweni yaseMkhondo eMpumalanga. Mongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ufunyenwe engenatyala kwizityholo zokuxhaphaza ngesondo ezazenziwe ngunobhala weofisi yakhe uAndiswa Mengo. Ibhunga lophando lezobulungisa limfumene enetyala kambe lokungakwazi ukuziphatha emsebenzini kwinto lithe izenzo zakhe zesincwaso kwindawo yentsebenzo zaphule umthetho wesikhundla sakhe phantsi kwesolotya elingu-5.1 eliqulethe indlela yokuziphatha yejaji nelithi kufuneka ijaji nayiphina iziphathe ngembeko nangendlela efanele isikhundla senkundla nokuba ayikho emsebenzini. Ukuthembeka kukaMengo kufumene ukugxekwa emveni kokunganqinelani kobungqina bakhe awayenikele ngabo kwingxelo efungelweyo. Ibhunga lophando lithabathe esi sigqibo emva kokufumanisa ukuba akukho kuxhatshazwa ngokwesondo okwenzekayo. Yaye sisibini sasincokola ngesivumelwano, kananjalo iincoko ezininzi zaziqhubeka ngaphandle komsebenzi. Kumkani yesizwe sabathembu kumkani Buyelekhaya Dalindyebo akagungqi kwinkxaso yakhe ngakwilizwe lakwaSirayeli kwaye uthi akukho nto igwenxa ngokuzoyamanisa kwakhe neli lizwe. Ukumkani uZwelibanzi ukuvakalise oku ngethuba ebephendula ngesiganeko esingundaba-mlonyeni sakutshanje apho ebebonakala ekunye negqiza lakwaSirayeli kwizibhedlele zaseMthatha eMpuma Koloni. Sometimes you get people making an issue out of something that is not even an issue. The visit is, of course, by its own merit, a legal, or rather on legal premise. Because as royalty, we have no law that actually restricts us from any international interaction, from any bilateral relations with any country. Kumkani Dalindyebo uthi unamagunya okudibana naye nabani na afuna ukudibana naye kwaye akadingi mvume kurhulumente ukwenza njalo. One thing that you must understand, my brother, first and foremost, is that public institutions belong to the people. They do not necessarily belong to the state. And secondly, I'd like you to understand that as a monarch, I am the founder, I'm the #1 custodian. Now, I don't see any head of state or premier that is above a king to question or for me to be obliged to report to small boys like that. It would be out of logic and out of God's order. Kusenjalo inkulu baphathiswa yephondo laseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ufuna ukuba kwenziwe uphando olupheleleyo ukufumanisa ukuba angene njani amagosa elizwe lakwaSirayeli kumaziko ezempilo eliphondo. LokaMabuyane ufuna ukwazi ukuba la magosa kwaSirayeli ayinikwe ngubani imvume yokutyelela amaziko ezempilo karhulumente. Umnumzana Mabuyane uthi ufuna ukuqonda ukuba ingaba la magosa anikezele njani ngezixhobo zezempilo kumaziko ezempilo engalandelanga migaqo. Uyalele isebe lezempilo lephondo ukuba liqhuba uphando lupheleleyo ngalomba ukuze emva kokuba indlu yozakuzo lakwaSirayeli kweli ithe yaxhoma kumakhasi ezonxibelelwano ayo imifanekiso yesibhedlele saseMthatha neNelson Mandela Academic Hospital nalapho igqiza lakwaSirayeli beliphelekwe ngukumkani Buyelekhaya Dalindyebo. Abahlali kumasipala waseMsunduzi eHoneyville kwiphondo laKwaZulu-Natal bafuna impendulo emva kokungabi nambane isithuba seveki ezintathu ngaphandle kwengcaciso. Abahlali bakhala ngokusokola ekulungiseleleni abantwana besikolo kwaye namashishini ayachaphazeleka nanjengoko iimveliso ezifana nokutya zisonakala. Oku kulandela isibhengezo esenziwa ngulo masipala kunyaka ophelileyo sokonyusa amaxabiso ombane. Thina mfowethu siqale ukuba nenkinga kagesi emasontweni amabili adlule. Uhambela abangenhla le phezulu. Kodwa ngesikhathi sebezolungisa bacishele nje thina sonke.
mabewulungisa kwalunga wakhanya kwezinye indawo thina wangakhanya hayi futhi waphinda futhi wabuya emva kwalokho ke waphinda wahamba asazi ukuthi kwenze njani. Abahlali bathi badikwe yokosa kudala benyamezele. Sesihlala singena gesi for 3 weeks. But ekuqaleni siqale sangazi ukuthi ufile noma kwenzakaleni uvele kwayithulela nje abantu bebebhala emagroupini Facebook bebuza kungabi khona nophendulayo ke. Isho nabaphathi bebebona kodwa bengaphendula ukusitshela ukuthi kwenzakalani. Kwaze kwaba nama meeting ke kuze kwabe kathathu kunama meeting kuzokhulunywa yona ke indaba yagesi. Kodwa futhi adikhulunywa le ndaba yegesi eqaleni ayikho into esile esike sabuya nayo. But besizimesamba siya kona lama meeting sitshela ukuthi khona into esofike sizwe ukuthi ugesi kwenzakaleni ehadingeko. Kodwa namhlanje ke ufikile ukukhansela wasitshela ukuthi ugesi kwasha intambo. So umasipala wathi awuzolungisa uyolungisa emva kwe-auditor into enjalo. Isithethi salomasipala sithi le ngxaki bayinika inqwalasela kwaye unobangela ukutshisa ngokugqithisileyo kwetransformer ngenxa yokusetyenziswa kwayo ngaphaya komlinganiselo. The municipality confirms that the power outage that has affected the community of Honeyville was due to a fault on the electricity conductor linked to the transformer that supplies the area. The fault was caused by overloading on the network, which led to overheating. For safety reasons and to prevent further damage, the transformer had to be isolated. Before electricity can be restored, an audit process has to be completed. This includes inspecting all meter installations connected to the affected transformer. This process is detailed and cannot be rushed. The municipality is also dealing with a high number of similar transformer faults across the city, which has affected the availability of technical teams. As a result, resources for the Honeyville audit are still being arranged. The municipality would like to apologize for the inconvenience and does assure the community that the matter will be addressed as soon as resources become available. Further updates will be communicated on municipal platforms. Nanzi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukelo wami ekhaya ndikwamkeleke kudesika yam yemozulu bethuna mna ke ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yasebathenjini ngokubanzi ke masijongeni nantsi imozulu kusukela ngomsekuseni pha kaloku emva kwemini nangorhwele ngekhona kakhulu iziganeko ezibikwe impela phaya futhi ke kumntla mpuma kumzantsi Afrika ngokumandla futhi kwelaphondo lonke lapha eFree State impela futhi ke kumazantsi walo indawo kaloku ezifana pha koFixburg futhi bavuswa kakuhle phaya noxa kusibekele impela kakhulu phaya besokusuku futhi emva kodinala baluvale ngeziganeko zemvula nodudumo ko-30 degrees ngokubanzi bethu namaqondo akho okutshisa ke aphansi naphezulu iphola lokuqala liphaka lokulana futhi ke empuma koloni ngamandla ke futhi kwintshona namantla walapho kaloku indawo ezininzi phaya koBurgersdorp kwasekuseni futhi qaba ngamafu futhi impela phaya ngenxa yelashumi elikhatshwa sisihlanu ekuseni ngomso kanti ke zebenje futhi kwelaphondo laphaya koFreystata impela futhi ke kumantla welaphondo Sasolburg nazo zonke futhi ke ezoziphaluka yonke lantsasa kuyanetha phaya kududuma yonke imva kwedilala ngomso ngeshumi nje elinesihlanu kanti nansi kwakuhambukelo wami kaloku imozulu futhi ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi ke kumazantsi nempuma njengaphaya koGeorge no-Oton futhi ekuseni ngalo mafu nenkwanca ka-18 degrees ngexesha lasekuseni kanti ke ithi imozulu futhi kwiphondo laphaya ko-Northern Cape ngamandla futhi koGurumani phaa kumantla welaphondo futhi kwasekuseni phaya napha koKimberley futhi amaqondo okutshisa phantsi afuna nqwa ngo-20 degrees ngexesha labo lokuvuka ngomso ekuseni kanti benje futhi kwelaphondo laphaya ko-Northwest ngamandla ke futhi kwembukelo wami kumazantsi nentshona elaphondo Morulang umzekelo kwasekuseni futhi ngamafu njangephi neziganeko ezibikwa kakhulu ziqatha zokududuma kwezulu nje yonke emva kwemini ngomso kanti ke nantsi imozulu kwiphondo laseGauteng ngamandla phaa kumantla futhi welaphondo Pretoria umzekelo kwasekuseni futhi kunganetha phaya kubaneke yonke lemva kwemini ngomso xa bevala besonga usuku ngamashumi-3 nje akhatshwa sisibini nyuka nam ngokuba ndisijonge ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla futhi ke kumazantsi phaya kwakobilabila futhi
futhi ekuseni ngo-16 degrees napha kwintshona futhi namazantsi Thabazimbi ngo-30 ngomso emva kwemini bukele ekhaya phaa ephondo lonke phaa kompumalanga futhi Middleburg kumantla welaphondo futhi ngo-14 degrees napha koSikhukhuza futhi ngaloo mafu angephi yonke lantsasa napha koMbombela futhi neziphaluka zonke bevuswa lishumi elinesithoba Vuma ndivale ndisonge imozulu iphondo lokugqibela phaya KwaZulu Natal ngamandla futhi koKokstad ekuseni futhi sizigaleko zentshizane zithe gqa yonke lantsasa ngenxa yakhe kaloku la 15 degrees amaqondo okutshisa aphansi mna ndikuthanda kangaka xeshali miyoli kanti ke sinedinga kwakhona ngomso kwangaxeshanye kamnandi mawethu